Je ne suis pas née dans le feu d'un forgeron. Je suis venue de l'eau, du lac, du sein même de la dame, comme une lame arrachée au silence primordial. On m'a tirée de la pierre ou offerte par la main invisible des profondeurs. Les versions divergent, peu importe, ce qui compte, c'est que je ne choisis jamais au hasard. Je désigne. Arthur n'était qu'un jeune homme aux mains vides lorsque je suis devenue sienne. Par moi, l'Angleterre eut un roi, non parce qu'il était le plus fort, mais parce que je l'ai reconnu. Ainsi va le mythe, le pouvoir ne se prend pas, il est conféré. Symbole chrétien évident, presque trop. L'épée sortie de la pierre rappelle la résurrection. La lame qui sort du rocher comme le Christ sort du tombeau. Je suis le verbe qui tranche, l'épée à deux tranchants de l'Apocalypse. La justice divine faite métal. Mais ne vous y trompez pas, je suis aussi païenne jusqu'à la garde. Le lac, la dame, l'île d'Avalon. Je porte en moi l'ancienne religion des brumes, celle que le christianisme a recouverte sans jamais l'extirper tout à fait. Je suis le syncrétisme armé. On m'a comparé à bien d'autres. Durandal, que Roland brisa contre le rocher plutôt que de la laisser aux Sarrasins, hurle encore de fidélité franque. L'épée de Charlemagne que l'on nommait joyeuse flamboyait comme le soleil. Dyrfing, la maudite des Norses, tuait chaque fois qu'elle était tirée et rendait fou son porteur. Au pays des samouraïs, on me prête aussi une parenté avec Kusanagi, celle qui coupe l'herbe née du corps d'un serpent divin. Toutes, nous sommes les mêmes mensonges magnifiques. L'idée qu'un bout de métal peut porter la légitimité du monde, que la violence peut être sanctifiée par une origine supérieure. Et puis il y a cette autre lame, dans une galaxie lointaine, très lointaine, un jeune fermier au destin obscur, orphelin comme Arthur, reçoit d'un vieux sage une arme lumineuse qui fut celle de son père, sortie des ruines d'un passé enfoui qui tranche les blasters impériaux, comme je tranchais les Saxons, la même structure mythique, recyclée avec des néons. L'épée qui choisit son porteur, le mentor qui transmet le flambeau, la quête pour restaurer un royaume brisé. Le mythe ne meurt jamais, il voyage à vitesse lumière. Mais je me dois d'être honnête, je ne suis pas belle, je suis une arme. J'ai fait couler plus de sang que tous les champs de bataille de Bretagne. J'ai tranché des têtes, des artères, des membres, des espérances. Sous ma garde, Arthur a régné, certes, mais son règne s'est achevé dans la trahison. La transgression et la guerre civile, la table ronde s'est brisée. Lancelot et Mordred, tous deux liés à moi par le sang et le serment, ont tout détruit. Je symbolise l'autorité divine, peut-être, mais surtout l'illusion que le pouvoir peut rester pur. L'épée de l'esprit est aussi celle qui sépare le père du fils, la mère de la fille. Je ne suis pas venue apporter la paix, je suis l'épée. Je retourne toujours à l'eau. À la fin, Arthur, mourant, me fit jeter dans le lac. Ma lame scintilla une dernière fois dans l'air avant que la main de la dame ne m'engloutisse. Retour à l'origine, le pouvoir légitime ne se conserve pas, il se rend. C'est la leçon la plus cruelle que je porte. Toute épée de pouvoir finit par être rendue, brisée ou perdue. Les empires passent, les rois meurent, seuls reste la légende. Et pourtant, si demain un enfant aux mains pures venait à me trouver à nouveau, je sortirais encore de la pierre ou du lac, parce que l'homme a besoin de croire à ce récit qu'il existe quelque chose au-dessus de la simple force brute, une légitimité, une grâce, un destin, même quand cette
grâce est un mensonge armé. Et suis Excalibur. Je suis l'espoir et le carnage. Je suis la croix et l'épée. Je suis l'arme que l'on vénère et que l'on craint. Et si tu me cherches, sache ceci, je ne suis jamais vraiment perdu. Je n'attends que la main assez pure ou assez désespérée pour me saisir.